Mati lu. Bangkit, Mik. Awang atuh niki wénten anak jegég ngaku-ngaku niki tunggal tiang tan percaya. Pimalih menajeng bentoh. Uluk-uluk ngoten. Misi iya ngali cing nah. Ada yang kamu si Patih. Hah? Wah. Tekan meli ngajak Patih mai. Ya, ati tiang ajak sesuunan nama iki. Lagi ngerereh, hanya masih tahu, tahu. Dot masih nawang. Oh, kena. Luas kayu. Mau percaya nih, mau percaya. Ya. Semua tatas bancai. Sampun tu. Siapa ya tu wong pawestri? Niki kadi basa mangkin. Ngaku-ngaku memfitnah niki tu. Dia ngaku regek tungek. Regek tungek? Sauning ngan titiang kan aeng. Oh, mawibawa. Mawibawa. Aeng. Oh. Mesem, serem. Ini jegég gitu. Ngaku ben. Mapan ketah kelopah di jagat. Betul. Ané madan kregek tungek jenengné mula serem. Wih, aku jadi kéné jegég. Kok pun yang dan percaya. Nong periksa. Nggih, periksa. Ayo aktif kalau bagus kan percaya kénten. Beli sing percaya kéto. Sing. Lulé tulun ya. Wuh. Kudu nggih sih, Pak. Kudu. Ternyata nak jegég-jegég kudu nggih. Buat atas tepuk tulun tiang. Sampun. Bolong tu. Bolong. Bolong. Wah. Wih. Regek tungek ya tepingan. Regek tungek saja nih. Nang édéngan nang sabang ni déwa nih. Nang jeg tolih, édéngan. Pang tatas ban beno. Ah, pang becik antuk Gusti titiang ngak, ah. Oh, gitu. Nggih. Tatas uning titiang kénten. Mara tiang marupa jegég sing percaya nyen tiang regek tungek gitu. Ya, benar. Kalau gitu. Kéngkén. Terus penagihan waktuné, nak. Lah, enak. Ai, si Agung nya dini. Jantos pin waktuné. Waduh. Aduh. Saja aéng rupan ia nyegregek. Ini rupan asli nih, regek tungek. Wong werda ketuang malu. Geng kasapa akena yaya teki sirang Gusti Madé Lor, ana marwantening jangkar kesiman. Ada tanya lawan jeng inganika. Né sing ada lén Rakyana Patih Madé Lor. Uli jagat kesiman. Mabener apa kita ni gregek tungek? Ané jani waké matakon. Bener né saja déwané regek tungek. Itu nih. Cik. Wah. Nah, cara raos beliné tuh. Wah, betul. Iya, iya, iya. Niki boleh. Mamang bener latih gati likanang sedah wong, nyén nawang ya nawang. Apa nika? Dija tongos. Patut niki takéh. Bang ragané ning wénten ring Citra Gandamayu tuh ngénten. Nggih. Wong werda. Menawa kita wus kama weruh. Ana yaya teki prapta mengkene aning dalengin setra. Ah, engke du. Tapi du. Ada wae bena mai di tengah. Ah, wénten titiang mangkin ngriki ring tengah setra Gandamayu. Mulati gatine kanang sedawa. Ngreres ane mawasta sedawa. Mapan ana satnyan pun sira naranata jagat kesiman. Mapan wénten kadi pisaman Ida Sang Prararaku ring jagat kesiman, pang polih titiang ngreres sedawa. Lamakane ing ulun sida amrih gatine kanang sedawa. Pang mresih. Sida ja tiang mriki ngrereh ngemolihang sané mawasta Sedawong. Menawa kita mus kama weruh. Mirip-mirip nyén Déwa Nawa. Dija mirip tongos Sedawong. Ring di tongos dija punika. Tiwas kareng sira saturan aktif rodanira Sang Hyang. Wah, apa, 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 kena? Apa orang, apa orang ibu tuh? Wah, boleh Sedawong makan, ya. Ah, benar. Kan alih Sedawong sih kita. Ida tan urung. Ane mung aran Sedawong katanya, Nenek. Wah, jiwatman sira ni gregek, Bong, ya. Beli sing nawang to wis Sedawong. Ya, iya, kita mau. Gregek, Bong. Sedawong. Dah, ngaran basa. Wong ngaran manusa. Yén patut manusa mabasa manusa. Bisa ngejang apa adané ngalih kedudukan dong kini jalan manusa jani ngalih kedudukan. Punten. Yén sing merasa ngewah, uli kéngkén dong ban. Menawi kita Ngalah pejalan cara jani. Rius kareng Sojarto Rahmantia. Hei. Hei. Regek tunggek ya apa kita, hei? Regek tunggek saja, Nyai. Ayo kita aku wecar. Tuh, Nyai, liya nang mapeda. Menawa kita tan angrenga iduta wertik ikang werta. Nah, mirip-mirip sing nawang, betul, Kang. Siapa Yayo Teki Gusti Madé Lor? Sing tiang mirip ing oto jin nek Ranu Patih Madé Lor. Pang I Déwa nawang, ah. Pang I Déwa nawang. Né suba tereh Wisnu nyekala dini di jagat. Né sing adolan tereh wari Batara Wisnu nyekala dini di jagat. Yan tan pepek marikanang adnyana, tan pepek marikanang sastra, duk kapan sida prapta mengkene aning keleng ingsir. Yan sing mula mepek dening kapinawa. Sastra napi ja luwih rika sing bani wakit lapat-lapat ka tengah sétra Pandawa. Kapan tekan bena mai mula ka amrih ané madan Sedawong. Nah, mula tekan. Sing ngalih tutur. Ah. Ya, cara munyin Patih Gusti Madé Lor ané niki. Nang kéngkén, Wak. Déwa, koné nyekala dini di jagaté. Iya, Ti. Oi, ya, masa kita Karuan wadah, tak déwa lah mari laksana pelih. Yén déwa aji liu, gitu. Déwa mah. Wah, iwang nih, Kang, aduh. Ada anak ngalih Sedawong nih, Kang, iwang. Anu, jangan ngalih ulah aluh. Ada nalu. Ngalih ke kedudukan. Oh. Hei. Hei. Hei, Nek. Gek, Nek. Ayo kita aku ewa jam. Cek telian nama munyi lian. Mapan ing ulun pinaka duta. Nek, nak pada kautusan. Cutet bang apa sing? Ane jani. Monto, geng. Monto, geng. Oh. Ah. Kal, Bang. Bangké sira gregek kuning, ana sing kagemah. Wah. Ya, kenapa kita kaya mati? Wonten picang. Yén kéné sat waluya nundun macan. Ah, kéné mangkin sing Bang itu nundun macan pulas itu. Mengkéné lah. Yan kita tan kalugra ing ulun aweh gatine kanang Sedawong, mangkéngkén keneh bena jani. Nah, yén pang sing pocol. Kita orang usan rumadian Betara Wisnu. Nggih. Lah, mangké nah, mungkin kawisésan Déwané. Wah. Nantang bahaya apa kita. Lah, enak atak sisian-sisian to, para samona sregep marwadaning senjata. Hé. Lah, atak sisianku para samo. Nggih, kita bang saja siap. Nggih, yang sampun kenan. Dah. Nggih, nggih. Antos ini, antos ini, piti-piti. Ah, ah, siapa antos? Yang oleh pasukan. Ah. Perkosa tengah tindak. Ah. Hei. Ya, Mbok. Yén suba kéné, do, ini raga elah-elah. Sing nagih ngeleng-ngeleng sih, Mbok. Lah, jani nah. Kau kan adin-adin, Mbok, Mbok ajak makejang. Pang ada ajak dini. Kau ajak magegebug lawan. Nggih, Mbok. Nggih, Mbok. Ah, jani mungkin. Nggih, Mbok. Nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari. Oh, pang ada ajak dini. Nah, begitu, ya. Ya, oke. Nggih, Mbok. Duh, adin-adin mau ajak makejang. Pesuang-pesuang iban Nyai lo, lakar tangkil Ida Hyang Gek Tunggek. Wéh. Né jeg kéné to. Jeg sisia, jeg. Sing gedé mau jeg jegég-jegég saja. Tumbén ketemu mau ajak adi-adi ya. Ah, sagetan sirahné, suud nyuun bata, sing mambuh gading sirahné. Nggih. Nih. Wéh, ngenah. Mani-mani icén, parané. Ada sampun, mali buning adi ya suba. Loh. Ah, adin-adin mau ajak makejang anak ka buka déwa. Nah, adin-adin mau ajak makejang. Jani pirengan baos moké. Nah, jani lo ada telwacanan emoké di pirengan, pirengan jani lo. Panugrahan ring Ida Hyang Hyang Betari, mapan ana wong satru maring jagat Kesiman nglebonin ka Sétara Gandamayu mapelih di kanang sedawong. Lakar nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari lo. Urip moké tagih. Nah, jani nah. Tut uri lampah sira ya mo kaya mangké. Jumujung maring kayangan dalem. Nah, jani lo, ada pangidih moké. Tutug mo kemo ka sétra nunas nugrahan ring Ida Hyang Betari. Arep, tan arep. Sanggup apa tusing? Man kéngkén Nyai lo, nyak apa sing Nyai? Iya.